Þetta, já, fyrstu sérstaklega fyrstu 20 og náttúrulega ég gáði þeim þarna mark. Lélegt fyrir mér að missa boltann á slæmum stað og hérna og það var þetta ja svona erfiður fyrstu 20 mínútur en mér fannst við koma ágætt inn í þetta og hérna jöfnum auðvitað úr hérna frábæru horni og hérna og í þannig sé ég ágætt í jafnvægi þeir eru þetta meira með boltann og við svona verjast og svo var þetta högg þarna markið sem þeir neglaði þarna í fjær frábært markið honum og eitthvað sem við þurfum að laga og gera betur og við vitum það alveg og hérna þannig já þetta var erfitt í dag og þeir eru auðvitað með frábært lið og hérna við eigum á aftur núna bara í næsta mánuð þannig að það er gott að eiga þá strax aftur. Þeir eru stafur á svættu með fyrsta marki en leiðir aðeins betur eftir að rola þeir upp jöfnumarki. Já, já, þetta var bara fyrstu 20 mínútur af mér voru bara alls ekki nógu góðar og ég fyrstur að við ekki þegar ég ekki nógu góður og hérna og það bara eins og það og vonandi nær maður að koma sér aftur í leikinn og hjálpa liðinu að komast inn í leikinn og ég gerði það og hérna en eins og ég segi þá voru fyrstu 20 hjá mér og liðinu bara ekki alveg nógu góður. Sektor að nýta ekki betur, voru tækifæri í seinni hálfleik sem 2-1? Já, já, algjörlega, það voru nokkuð krossar enda stórhættulegir og við hefum alveg auðvitað geta jafnað þetta og hérna en svona var þetta og svo þetta erum við farnir að sækja ansi mikið þegar þeir skora þriðja markið og hérna þannig að þetta var bara erfitt. En eitt markið úr hotspinu? Já, já, við erum búin að æfa þetta vel og erum með alvöru menn þarna sem vilja skora mörk og við nýtum okkur auðvitað öll tækifæri og hotspinna og nú það bara næst í glugga þá það að hérna, skora úr hérna, opni leik, ekki bara alltaf á hotspinnu. Hvernig líður líkamannum og bara í hausnum, ég með hausverk eftir öll þessi læti, hvernig líður þér? Já, bara vel, þetta var auðvitað alvöru stemning og það alltaf erfitt að spila í þessum aðstæðum en hérna, já, þetta var bara flott og við þurfum auðvitað að venjast, það eru margir að spila sinn fyrsta leik í Tyrklandi og það eru auðvitað öðruvísi og hérna, þetta var auðvitað bara, já, frábær leikur og erfiður en við gerum bara betur næst. Hvernig líst þér bara framhaldið á tveir heimaleikir í næsta glugga? Já, já, við þurfum bara stefna að ná í 60 þar, það bara ekkit annað í bóði. Tveir heimaleikir og vonandi bara sjáum við sem flesta á Laugardalsvellinum, fleiri en í síðasta leik og, hérna, og